Bawipa nih nan nunnak an thleng hrimhrim hna lai timi zumhnak ka nei. Pathian bia hi kan theih tiang lawng a rak za lo. Kan theihmi hi kan rak zumh hrimhrim a hau i zumhnak in kan rak cohlan hrimhrim kha a herh tuk timi kha tuzing zongah hin von nolh rih ka duh. Cu Pathian bia kan zumh tikah cu kan zumhmi nih cun kan nunnak hi a rak kan thlen hrimhrim ko timi te zong kha von nolh rih ka duh fawn. Hi zaangfahnak tein nihin cu thlacamnak thlacamnak zeitluk in dah hmual a ngeihnak kha tuni zongah tette kan khan ṭhan lai i zeitluk in dah rawlulh thla kan cammi nih hin minung lei in a si kho lomi lam a pit cangmi zong zeitindah Bawipa nih lam a onnak zong kha keimah ka nunnak i ka tonmi te zong kha tette khan khawh ka van zuam la. Hi cucu zaangfahnak tein tette khannak in tuzing cu ka van thok la. Tette khannak ka van thok la. 2014 ah hin Malaysia in US kan rak phan. I kei kha cu ka kum a luan tuk cang caah a zeitahmanh in high school a lut kho dingmi dirhmun ka si ti lo. I ka nau le ka nau hi a luan ve cang. A luan ve cang caah sianginn kha a lut kho ding a si ve ti lo. I kan phak in khan ESL kha kan chung tein kan kai hna. Kan pa farual in ti ESL class kan kai hna. I mah ah khan kan sianginn kha a van i ong sianginn luh ding kha van si tikah ka pa nih cun ka nau le pahnih kha sianginn ah a va luh hna. A va luh hna tikah khan ka naupa kha cu luh a ngah nain keimah a van ka changtu ka nau hi cu luh a ngah ti lo. A kum a luan cang an ti caah khan sianginn ah khan luh a ngah ti lo. Hei kha ah khan sianginn kha le kai a duh tuk nain sianginn na kum a luan cang an ti caah khan an let khan ti lo. Hi mah lio ahcun fakpi in Bawipa sinah thinlung dihlak thinlung kekkuai in minung le a si kho ti lomi zong hi cun a si kho ko timi zumhnak te he Bawipa sinah thla ka campiak. Ka nau hi Bawipa minung lei in cun a lam a um ti lo. Sianginn a kainak a lam a um lo sihmanhsehlaw nangmah nih cun lam a um lomi zong hi lam na ser khawh ko ti ka zumh caah hin Bawipa na sinah zumhnak in thla ka cam tiah Bawipa sinah ka nau cu a min ah Ruth a si. Amah caah cun thla ka rak campiak. I thla ka cam i Bawipa nih ka thlacamnak a rak ka leh. Ka thlacamnak a rak ka lehmi cu na nau hi chim law ni thum le zan thum chung rawl ulh in thlacam seh innka ka on piak la tiah Bawipa aw kha fiang tuk in ka rak theih i ka nau cu ka rak chimh. Ka nau cu nikhat hmanh rawl a ul bal lomi a si. Zeitindah ni thum chung cu rawl kulh hnga ti ka nau cu keimah bantuk si lo ka nau cu a der te tisa a nei lo ngaingai mi a si. I zeitindah ni thum chung cu rawl cu ka ulh khawh la a ka ti. I ka lehmi cu Bawipa nih a ka chawnhmi a si caah hin Bawipa nih ulh khawhnak lila zong amah nih an pek ko lai. Amah nih an bawmh ko lai taktak cu rawl ulmi kanmah kan si lo. Bawipa Jesuh hi a si. Bawipa Jesuh nih kanmah nunnak hmang in kanmah mipum hmang tu in rawl a ulhmi a si ko ṭih hlah tiah ka nau cu thazaang ka rak pek. Hi khuaruahhar ngai a rak simi cu amah zong nih khan ti Bawipa nawlngeih kha a rak i thim caah khan rawl cu a rak ul. A ni khatnak, a ni hnihnak ah sianginn sianginn pakhat kan ti la cu mah ahcun Sianginn ah khin high school kainak sianginn zong khi a si lo ka van fiang ti lo le ti ṭih ciah khan mah ahcun tinchia le ing khi mirang ca kha ti kan test ter la ti an rak ti i an ni hnihnak rawl a ulh ahcun ka pa kha phone an rak chawnh le ka pa nih cun a va kalpi la a kal lai ah khan a ka timi cu aya mah lai hi rak thei ning law rawl ka ulh hnga lo a rak ka ti Zia ka ti i atu cu rawl ka ul le ka tha zong a dih zeitindah an ka phittermi zong an ka phittermi zong ka phit khawh la tiah khan a rak ka ti. A ka ti ka timi cu Bawipa kha i bochan ko Bawipa bochannak hi va phi ko ca he zong kha saupi ai hlat cangmi a si Malaysia ah kum ri kum li reng lo kan um cang caah mu. Hi Lai lei ah tangkua tiang lawng a kaimi si fawn. I a va kal tikah khan Bawipa nih a bawmh. A nikhatnak a phi i mah ah khan a thaizing na phi ṭhan la tiah ka pa kha thaizing na fanu na van ratpi ṭhan la i kan phitter ṭhan la an ti tikah khan ka naupa hi an phitter hna. Ka naupa kha cu an au ti lo. Amah ka naunu lawng an auh tikah khan ka pa kha cu a ṭih pah ziar cang. A ruang cu an pahnih an phi nain an pahnih an au ṭi ti hna lo le na nau lawng an auhmi hi tuni hi pakhat hmanh a phi kho lo le si ko la hih a ti. Le rawl a ulhmi zong kha ka pa kha a lungtling maw ti cun a lung a tling tuk lo. Rawl a ulh caah hin tha ngei ti lo. A thluak ah zeihmanh um ti lo le a phit khawh lomi si ko le thaizing hi a kan auh ṭhan le si ko la hih a ti le ka pa cu ngaihchia ngai ei khi lungdong ngai kin a um le ka pa Bawipa nih a khan ko la tiah ka ti. A thaizing cu a ni thumnak rawl a ulhnak cu si le a ni thumnak ah cun test a va tuah ṭhan i a ni thumnak a rak lawi i mah a ni thumnak zing ah khan ka nau cu dei lei panga ah khin ai ṭhang ai ṭhang le a ka ṭhang le ka u a ka umeng umeng a ka ti le hawi ka ti le Bawipa biaruah timi hi mah hi si ko lo maw a ka ti zeitin ka ti le tunai bak ah a ka ti ka thinlung hi a khah bak in a khatmi cu Bawipa na Pathian kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam a tluanter lai timi in ka thinlung mah bia cu a khat ma cucu Bawipa aw si ko lo maw a ka ti. Khoika Baibal cacang ah dah um Baibal ah ummi si maw ka ti. Ka lehmi cu ah phungthluk bia chungah ummi si. Bawipa nih a bian an chawnh cu tiah ka nau kha ka ti. Bawipa nih a bian an chawnh. Bawipa kha na lungthin dihlak i bochan law nangmah fimnak i rinh hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam tluanter lai timi cu phungthluk bia chungah ummi si. Cu phungthluk bia hmang in cu Bawipa nih nangmah kha na thinlung chungah an chawnhmi si ka ti tikah ka nau cu a nun a tek koi ai lawm tuk i ah Bawipa nih phungthluk bia bak in a ka chawnh a ti le lawmhnak in a khat. I a ni thum zing ah khan Bawipa nih a chawnh cu si i a ni thum na khan test a va phi ṭhan. Mah ah khan a result an rak kan chimh. A rak kan chawnh i ah na fanu kha a ni hnihnak ah kan tester mi cu Mirang ca le English kha a si. Ah kan seh-un sa tuk an ti. Cucaah cun kan rak auh ṭhanmi, kan rak tester ṭhanmi kha si. Atu i a test mi ah khin khattelei kan chim si ahcun zakhat ah hin zakhat deng a hmuh. Mah caah cun sianginn kai khawhnak ding lam kan on piak hna an ti caah khan lam a pit cangmi bak cu Bawipa nih lam van on piak i high school kum li kai dingmi kha kum khat le cheu dih dingin an tuah piak. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kum li kai dingmi cu kum khat le cheu dih ding an tuah piak i kum khat le cheu a dih. Cu hnu ahcun Bawipa nih zaangfah atu hi pharmacist a kai i hmaikum May thla ah khin pharmacist zong cu tlamtling tein a dih ve cang la. I mah vialte kha Bawipa nih a tuahpiakmi lawngte si. Cucu zeidah ka chim ka duh ti si ahcun minung lei in cun lam a pit cang, a kum a luan cang caah khan a zeitihmanh in high school ah a lut kho dingmi le sianginn a kai kho dingmi a si ti lo. Sinain ka thinlung ah ummi cu minung lei in a si kho lomi hi Bawipa caah a si kho timi zumhnak kha ka thinlung a rak rat caah cu zumhnak thinlung he cun Bawipa sinah thlacamnak ka nei. Thla ka cam tikah Bawipa nih ka thlacamnak ka leh i na nau kha chim law ni thum le zan thum chung rawh ul seh a ka ti caah Bawipa aw ka theihmi te kha ka nau kha ka chimh. Ka nau zong nih khan Bawipa aw a si ti kha a zumh ve caah khan zumhnak in a cohlan caah nawl a ngai ve. Ni thum le zan thum chung rawl a van ulh le cu a ulh lio bak ahcun Bawipa nih a phi a kan pek. Bawipa nih kan thlacamnak kha an leh le cu zeitluk in dah rawl ulh thlacamnak nih lam a pit cangmi, lam a on ṭhanmi kan nunnak zeitluk in dah kan hmailei caan tiang in Bawipa nawl kan ngeihmi nih khan kan hmailei nunnak ca tiang thluachuah a kan phorh timi te kha ka ton tikah khan Bawipa cung zong kai lawm tuk i ka nau zong Bawipa nih khuaruahhar lam a hruai i atu hi internship a luh lio si cang. Sianginn hmanh ah a um ti lo. Kan hnu zarh bak kha ka pa nih a sianginn in a va don cang. Atu cu state state zeizah a ka ti dak mu, mah sizung le pharmacy ah khan internship a kal cuahmah liopi a si cang. Le cucu ka van hmuh tikah Bawipa a ṭhawnnak le Bawipa khuaruahhar thil ti khawhnak kha ka van teh ve. Cucaah nan sinah tette khan ka duhmi cu Bawipa ca hin zeizong vialte hi a si kho ko. Zumhnak a ngeimi caah cun zei paoh a si kho ko. Minung lei in lam a pitmi vialte zong hi Bawipa nih cun a on khawh ṭhan dih ko. Ka nau caah cun lam a pit bak cang. Minung lei lam a um bak ti lo sinain rawl ulh thlacamnak zumhnak te nih khan Bawipa nih lam a on piak i atu cu a theipar zong kan van hmuh cang timi te kha nan sinah tette khan ka duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun zumhnak in thlacam ko hna usih law Bawipa nawl a ngaimi fanu fapa si ko hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Na ka senh piak deuh kho maw? Za ko seh, kai lawm. Si a si ahcun zaangfahnak tein Baibal kan kau hna lai. Jeremiah del 30 le del thum caang thumnak. Jeremiah del 30 le del thum caang thumnak ka van rel ko lai. Jeremiah del 30 le del thum caang thumnak ka caang khatnak tu in ka van rel lai. Jeremiah cu ralvengtu hna inntual i hren a si ko rih lio ah khan Bawipa bia cu a voi hnihnak a sinah a ra. Vawlei kha a ser i mui a ngeihter i a fehtertu Bawipa bia cu hi bangin a si: A min cu Bawipa a si. Nan ka auh ahcun kan leh hna lai i a nganmi le a thukmi thil nan hngalh bal lomi hna kha kan chimh hna lai. Jeremiah cu ralvengtu hna inntual i hren a si ko rih lioah khan Bawipa bia cu a voi hnihnak a sinah a ra. Vawlei kha a ser i mui a ngeihter i a fehtertu Bawipa bia cu hi bangin a si: A min cu Bawipa a si. Nan ka auh ahcun kan leh hna lai i a nganmi le a thukmi thil nan hngalh bal lomi hna kha kan chimh hna lai ti Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi Baibal cacang hi aho paoh nih kan rak theih lengmangmi bia a si ko nain ka nunnak ah hin hi Pathian bia nih hin a ka suk tuk caah hin tuzing ah nan sinah tette khaan ka duhnak cu a si. I caan tampi ah cun crusade ka kalnak ah siseh, rawl ulh thlacam in Khrihfabu nih a ka sawmmi zong an um. I ka va kalnak ah hin mi tampi kha thlacam ah ka sawm ve tawn hna. Thlacam ah rak ra u tiah ka sawm ve tawn hna i hi Jeremiah del 30 le del thum caang thumnak ah hin zeidah fiang tuk in Bawipa nih Thiang Thlarau nih a van ka hmuhter ti si cun amah Bawipa hrimhrim nih thlacam a kan sawmnak kha a van ka hmuhter. Amen. Amah a nungmi Bawipa hrimhrim nih khan nangmah le keimah kha thlacam u tiah thlacam a kan sawm. Cu thlacam a kan sawmmi te cu zeidah a si ti cun nan ka auh ahcun kan leh hna lai a kan ti. Ka sinah thlacam u law nan thlacamnak hi kan leh hna lai tiah Bawipa nih thlacam a kan sawmnak kha a thar in ka nunnak ah Thiang Thlarau nih a van ka hngalhter caah hin ka thinlung hi a kekkuai tuk hringhran. Aw, Bawipa nih pei thlacam hna seh a kan ti caah hin thlacam a rak kan sawm ko hi. Nan ka auh ahcun kan leh hna lai, khattelei ka chim si ahcun ka si thla nan cam ahcun kan leh hna lai, nan ka chawnh ahcun kan leh hna lai hih tiah Bawipa nih nangmah le keimah zong kha thlacam a kan sawm ve ti kha tuzing zong ah hin van hngalhter ṭhan hna kan duh hna. I cu lawng hmanh si rih lo, Bawipa nih hin thlacam dingah hin thazaang a kan pek. Thazaang a kan pek. Thlacam dingah thazaang a kan pek. Nan ka auh ahcun kan leh hna lai a ti. A nganmi le a thukmi le nan hngalh bal lomi kha kan chimh hna lai a ti. I Bawipa nih nan caah kan timhpiakmi hna a um. Cucu nan hngalh bal lomi a si. Ka sin i thla nan cam si ahcun kan timhpiakmi hna kha kan chimh hna lai i nan hngalh lai a ti. Amen. Cucaah cun Bawipa sinah zeitluk dah thlacam a herh ti si ahcun Bawipa nih a kan timhpiakmi a ngan tukmi a thuk tukmi kan hngalh bal lomi hna hi an um. Cucu thla kan cam a si ahcun Bawipa nih a kan hngalhter la. Cucaah cun Bawipa nih an timhpiakmi a um ko. Cu na hngalh khawh nakhnga ding ahcun Bawipa sinah thla na cam a herh tuk timi te kha hi Pathian bia sinin hi Pathian bia hmang in thazaang la ṭhan hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Hika ah hin van chim ta ka duhmi cu Bawipa nih hin thil pakhat khat a tuah hlan ah hin thla a cam hmasa ter tawn hna. Ka van nolh rih la mu. Bawipa nih thil pakhat khat a tuah hlan ah hin a mi hna hi thla a cam hmasa ter tawn hna. I caang 30 le caang hnihnak ah hin Bawipa nih Jeremiah kha bia a kamhmi kan hmuh. Hi atu ka van relmi hi Jeremiah dal 30 le dal thum si i Jeremiah dal 30 le dal hnih ah hin Bawipa nih Jeremiah bia a kamhmi kha kan hmuh. Cucu kan van kau ta hna la. Jeremiah dal 30 le dal hnih ah hin Bawipa nih Jeremiah bia a kamhnak kha kan hmuh. Caang 30 le caang sarihnak in ka van rel lai. Jeremiah dal 30 le dal sarih, sorry, Jeremiah dal 30 le dal hnih, caang 30 le caang sarihnak in ka van rel lai. Ka thinhun le ka thinlinh le ka thinhan in ka dawinak hna ram vialte chung khan ka pumh ṭhan hna lai i hi hmun ah hin ka ratpi ṭhan hna lai i ahohmanh nih hnahnawh lo tein ka umter hna lai. Annih cu ka mi an si lai, kei cu an Pathian ka si lai. Annih cu an nunning ah tinhmi pakhat lawngte ka pek hna lai. Cucu anmah ca le an tefa hna ca i a ṭhami keimah ṭih zungzal kha a si lai. Annih he zungzal a hmunmi biakamnak kha ka ser lai i dong loin ka ṭhatnak in ka vorh hna lai. An lung kha keimah ṭihnak ka khahter lai i keimah sinin an pial ti lai lo. An cungah kaa lawm lai i an ca i ṭhatnak tuah kha ka tha a nuam lai. Cun zumh awk tlak tein ka lung le ka thin taktak in hi ram chungin ka phun hna lai tiah Bawipa nih Jeremiah kha bia a rak kamh. Jeremiah kha Bawipa nih bia a rak kamhnak kha kan hmuh khawh. I sihmanhsehlaw Jeremiah cu kha lio caan ah khan thong ah an rak thlak lio caan a si. Jeremiah cu kha lio caan ah khan thong an rak thlak lio caan a si i thong chungah a rak um lio caan si sihmanhsehlaw Jeremiah cu Bawipa nih bia a rak kamh. I khattelei kan sim si cun Bawipa nih thlacam ding in nawl a kan pek. A lianngan tukmi Bawipa nih hin a lianngan tukmi Bawipa nih nangmah le keimah caah a kan timhpiakmi a um dih. Aho paoh hi a rak rami vialte hi Bawipa nih hin a ngan tukmi timhpiakmi a kan ngeih dih timi hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Cu a kan timhpiakmi kan hngalh khawh nakhnga ding ahcun Bawipa sinah hin thla kan rak cam hrimhrim a herh. Thla kan rak cam lo ahcun Bawipa nih a kan timhpiakmi kan rak hngal kho hnga lo. Bawipa nih ka nau cu pharmacy si ding kha timhpiakmi ngan tukmi a rak ngeih. Sinain minung lei in cun lam a pit bak. Sinain Bawipa sinah thla thinlung kekkuai in ka cam tikah cun Bawipa nih ni thum le zan thum chung raw ul seh tiah lam a ka hmuhsak. Ul sehlaw Bawipa nih lam ka on piak la a ka ti caah ka nau zong nih Bawipa nawl a ngeih caah ni thum le zan thum chung Bawipa sinah raw ulh thlacamnak a nei. Bawipa nih lam ai ong ti lomi cu Bawipa nih lam a van on piak i atu cu Bawipa nih a zaangfah a sianginn zong tlamtling tein a kai cuahmah atu a ra lai dingmi May thla ah khin bawi a la ve ding si cang. Atu cu internship tuah ding in state kip ah khual a tlawn cuahmah lio si. I tuchun hika a rak rami vialte hna zong Bawipa nih an timhpiakmi a ngan tuk hringhran. Cu an timhpiakmi kan hngalh khawh nakhnga ding caah Bawipa nih ka au u law kan leh hna lai ti amen. Nan ca i ka timhmi a nganmi a um. Nan ca ka timhmi hi a thukmi um. Nan ca ka timhmi nan hngalh bal lomi a si. Nan ka auh a si ahcun kha vialte kha kan hngalhter hna lai i kan hmuhter hna lai i kan chimh hna lai ti cah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun tuchun rak rami vialte hna Bawipa nih a kan timhpiakmi kan hngalh khawh nakhnga ding caah hin Bawipa sinah thla cam hna usih ti kha tuchun rak rami vialte hna Jesuh min in sawm kan duhmi hna cu a si. Kan hngalh dingmi cu Bawipa hi nangmah le keimah he hawikomhnak ngeih a duhmi, nangmah le keimah he pehtlaihnak ngeih a duhmi Pathian a si timi hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Bawipa cu nangmah le keimah he chawnh a duhmi Pathian si. Nangmah le keimah hawikomhnak ngeih a duhmi Pathian a si ti kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih ti kha tuchun zongah Jesuh min sawm kan duhmi hna a si. Cucaah cun Bawipa nih a kan timhpiakmi kan hngalh khawh nakhnga ding caah zeidah a herh? Bawipa nih a kan timhpiakmi kan hngalh khawh nakhnga ding caah zeidah a herh kanmah lei in? Thlacam a herh. Amen. Thlacam a herh, thlacam a herh. Thla kan cam lo ahcun Bawipa nih a kan timhpiakmi kan hngal kho la maw? Hngal kho hlah cu Bawipa nih a kan timhpiakmi kan hngalh khawh nakhnga ding caah hin Bawipa sinah thlacam ko hna usih. Hallelujah. Thla kan cam lo ahcun Bawipa nih a kan timhpiakmi kan hngal kho la lo. Bawipa nih a kan timhpiakmi kan hngalh khawh nakhnga ding ahcun Bawipa sinah thla kan cam a herh tuk timi kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Tuchun a rak rami vialte hna Bawipa nih an timhpiakmi a ngan tuk hringhran. Na hngal cang maw? Bawipa nih a ka timhpiakmi zeidah a si ti na hngal cang maw? Na hngalh rih lo a si ahcun Bawipa sinah fak pin thla cam law an timhpiakmi kha an hngalhter hrimhrim ko la. Amen. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha zaangfahnak te a si ahcun Matthai kan van kau ṭhan ta hna lai. Matthai dal ruk caang nganak. Matthai thawngṭha dal ruk caang nganak. Thla nan cam tikah midepde pawl nih an cam bantukin va cam hlah u. Annih nih cun mi nih kan hmu hna seh tiin pumhnak inn chung i dir riangmang i cam le zatlang lam tonnak i cam kha an duh. Hihi va philh hlah u. Annih cu an laksawng kha tling tein an hmuh cang. Ka van rel rih lai. Thla nan cam tikah midepde pawl nih an cam bantukin va cam hlah u. Annih nih cu mi nih kan hmu hna seh tiin pumhnak inn chung i dir riangmang i cam le zatlang lam tonnak i cam kha an duh. Hihi philh hlah u. Annih cu an laksawng kha tling tein an hmu cang. Sihmanhsehlaw nannih cu thla nan cam tikah nan innkhaan chungah va lut u law innka vaa khar khumh u law cuticun hmuh khawh lomi nan pa sinah khan va cam u. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan pa nih khan laksawng an pek hna lai. Sihmanhsehlaw a ti, nannih cu thla nan cam tikah nan innkhaan chungah va lut u law innkhaan chungah va lut law innka vaa khar khumh u law cuticun hmuh khawh lomi nan pa sinah khan va cam u a ti. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan pa nih khan laksawng an pek hna lai ti. Hika zawn te ah hin phundang tein tette khan ka duhmi cu thla nan cam tikah nan innkhaan chungah va lut u law zeitin ti innka vaa khar khum u ti. Nan innkhaan chungah va lut u law innka vaa khar khum u law cuticun a thli tein Cuticun hmuh khawh lomi nan pa sinah khan va cam u a ti. Cuticun hmuh khawh lomi nan pa sinah khan va cam u a ti tikah khan nihin ah minung tampi nih cu innkhaan chung i va luh i innka i khar khumh i thlacam ah khan kan i lak. Le cucu a si taktak ko. Innkhaan chung i mah te lawng va luh i innka vaa khar khumh i cuticun hmuh khawh lomi Bawipa sinah thlacam kha a si taktak ko. Asinain innkhaan chungah kan lut nain innka kan i khar khumh nain kan thinlung kha thlacamnak chungah a lut ti lo. Kan thinlung dihlak thla kan cam ti lo i innkhaan chungah kan lut nain kan thinlung a lut lo. Kan mipum lawng kha thlacam dingah a lut. Innka i khar khum u a ti le kan thinlung innka kha lenglei kha kan khar lo. Nan fiang maw? Lenglei i kan ruahmi, kan tuaktanmi vialte kha pakhat hmanh Kan ngol hlei lo. Kan ruah ṭhiamṭhiam ko. Khattelei kan chim si cun lenglei na ruahmi vialte, lenglei innka vialte kha innka khar ti kha a chim duhnak si Cathiang nih. Sinain kan khar lo. Inn chungah cun kan lut ko, innka kan i khar khumh ko nain kan thinlung i lenglei innka vialte kha pakhat hmanh kan khar lo. Cucaah thla kan cam nain hmual a nei tawn lo. Kan thlacamnak kha hmual a nei tawn lo. Le dawt thla na cam ah khin na fa lente ai cat i thil a tuah ah khin na bengh khawh manh cu. Thla na cam liopi zongah na tho le na sik khawh. Cucaah cun thla na cam ti lo tinak si. Mu thla na cam ti lo zeicahtiah Bawipa chawnh lio bang fale zong kan bengh. Mi hna le kan hro mi hna cu nangmah le nangmah na rak i chawnh si. Khakha cu thlacam si lo. Taktak ahcun kha nih khan an tei awk si ti lo. Na fa ṭah aw hmanh nih khan thla na cam lio ahcun hna an hnawh awk si lo. Ayung na piuh taktak ahcun na thinlung kha Bawipa ah a kal dih ahcun kha nih khan hna nei hnawhter awk si lo. Cucaah cun thla kan rak cammi hi hmual a rak nei tawn lo. Le zei he tlai lo ti ahcun amah le mah ai chawmmi kan lo. Mi zeidah anmah le anmah an i chawn ka ti hna le mihrut an ka ti. Mihrut lawng he anmah le anmah an i chawn tawn ko cun ti. Caan tampi cun thla kan cam tikah khin amah le mah ai chawmmi kan lo tawn. Thla kan cam tikah hmual ngei tein thla cam hna hna seh ti kha Bawipa nih a kan duhpiak. Amen. Mah caah cun thla kan cam tikah hin kan thinlung kha Bawipa he pehtlaihter a biapi tuk. Thla kan cam hlan ah hin kan thinlung kha Bawipa he pehtlaihter hmasa kha a biapi tuk. Cu hnu ah cun amah Bawipa Jesuh nih nangmah le keimah aiawh in thla a cam dingmi tu kha si. Zeitindah Jesuh Khrih he pehtlaih lo Pathian sinah thla na cam khawh? Bawipa Jesuh Khrih nei pehtlaihnak thawn pei Bawipa Jesuh Khrih nih nangmah aiawh in Pa sinah thla a cam ding si cu. Amen. Kha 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 a biapi tuk. Cucaah cun thlacam kan timi cu Bawipa Jesuh Khrih he pehtlaih hmasa a si. Cu kan i pehtlaihnak thawk in Bawipa Jesuh Khrih nangmah le keimah aiawh in Bawipa sinah thla a cam dingmi tu kha thlacam kan timi cu si ti kha tuzing zongah nan sinah tette khan ka duh. Kannih cu thla kan cam lio zong ah Bawipa kan ti nain ti kan thinlung kha a kan kip ah a kal. Kan ka lawng nih dawh Bawipa kan ti ko cu. Kan ka lawng dawh thla kan cam ko cu. Thla kan cam la le pakhat khat thawngpang kan theih cu kan mit kan i au le kan zoh ko. Cucaah cun thla kan rak cam lo. Thla kan rak cam lo. Cucaah Bawipa lehnak zong kha fiang te kan hngalh khawh lonak si. Na lungthin dihlak thla cam law Bawipa lehnak hi na hngalh hrimhrim ko la. Atu cu thla na cam pah, thawngpang na ngai pah, phone nan zoh pah rih, khua nan ruat pah. Cucu thlacam si maw? Thlacam si lo. Thlacam si lo. Rak ka zul tau thlacam timi cu Bawipa hi i chawnh a si. Thlacam timi cu Bawipa hi bia i ruah a si. Cucaah cun thazaang pek kan duhmi cu thla na cammi khi va upat. Zei ruangah siangpahrang lakah siangpahrang, bawi vialte lakah bawi, Pathian lakah Pathian nih dawh bia nei ruah lio si khi. Khi lio caan ah cun na thinlung dihlak pek in bia ruah tuah. A biapi tuk dakaw. Kannih cu thlacam hi men kan neihter lo. A huaha ah kan rel. Thlacam kan upat lo tuk. Bawipa he chawnh a si ti kan hngalh lo caah thlacam kan upat lo. Siangpahrang lakah siangpahrang, bawi vialte lakah bawi, Pathian lakah Pathian he kai chawnh lio a si timi lungput khi ngei tuah. Na pawngkam ah thil a can hmanh ah na ngol la lo, na thlacam a dih hlan lo chung. Atu cu thla kan cam pah bu zongah kan fale an i tolh deuh se cu kan bengh ngam ko hna. Kan aw zong in bia ṭhalo kan chim ngam ko. Cucu thlacam taktak kan rak pemh lo caah khan a si timi te kha tuzing ah thlacamnak kong he pehtlai in nan sin ah tette khan ka duh. Thlacam timi cu Bawipa Jesuh Khrih he kan i pehtlaih hmasa a hau. Cu Bawipa Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin Bawipa Jesuh Khrih nih nangmah le keimah aiawh in Bawipa sinah khin thla a cam timi kha philh hlah usih ti kha Jesuh min in kan sawm hna. Sihmanhsehlaw nannih cu thla nan cam tikah nan innkhan chungah va lut u law innka va khar khumh law cuticun hmuh khawh lomi nan pa sinah khan va cam u a ti. A ruah awk nan ka hngal men la lo. Hotel in siseh hika biakinn chung i ka rak luh zongah khan ka thinlung kha thla a cam peng ko. Sinain ahohmanh nih thla a cam ti awk nan ka hngal la lo. Sinain Bawipa nih cun ka thinlung in thla ka cammi kha a rak ka hngalh caah khan Bawipa nih laksawng a ka pek. Amen. Ahohmanh nih thla a cam ti awk nan ka hngal lo nain ka thinlung kha Bawipa hi bia ai ruah peng. Cucu a thli tein a timi kha si. Ahohmanh nih thla a cam ti awk nan ka hngal la lo. Atu zong hi kan chimh pah bu hna hin thawngṭha ka chim pah bu hin ka thinlung.